Un felis felis atardi, Dios bendishoná kada un di boso presente awe tardi na e momento di reunion tan importante aki kaminda nos ta bai abri e palabra di Dios, kaminda nos ta ban studia poko mas di e palabra di Dios. Awe tardi nos ta bai pasa den e palabra di Dios pa presentá un mensahe tan elevador, tan importante, Kaminda Dios ta bai trata na iluminá mente di hendenan pa saka nan for situashonnan eróneo pa trese nan na Su Palabra. Ta p'esei na es momento aki manera kustumber nos ta hasi un palabra di orashon. Nos Tata ku ta biba den alturanan di sielu, ku bo nòmber ta santifiká awor i pa tur eternidat. Awe tardi un bia mas, Señor, danki pa bo gracia, bo misericordia cu bo tini pa cada un di nos. Y danki pa trece nos, Señor, caminda Tata, bo ta bay habri bo palabranan na nos. Laga unda parti, Señor, cu e grabacion aki tambe yega, abo, Señor, pa medio di e grabacion por haci bo trabou den mentenan di esnan cu ta scucha y mira esaki. Pa nan por tuma un desishon, Señor, pa hala na Bo. E tempu ta serando, pero Tata Santu, den Bo grasia i Bo miserikòrdia, Bo ta trata na ranka mas ku ta posibel na Bo salbashon. Atami aki komo un instrumento den Bo man. Guia mi, Señor. Ta mi pidimentu i gradisimentu ku pordon di nos pikanan, den nòmber di Hesus. Amen. Un felis tardi un bia mas, Dios bendiciona cada un di boso awe tardi. Caminda nos ta ban studia un parti sumamente importante manera nos a bisa caba. Nos ta cuminsa sali cu e parti di Revelacion 18, versiculo 4, e ta bisa lo siguiente. Loke cu mi ta bisa semper na cada personanan cu ta habri e palabra di Dios, habiele cu cautela pa bo scucha Dios papia na bo, splica bo su palabra, pasobra su palabra ta cla, su palabra no ta dificil. Dios, cu ta un Dios di amor misericordioso, a duna su palabra pa duna comprondemento, claridad, pa hende comprende su boluntad, pa hende determina, dicidi pa sigui su boluntad. Ta p'esei e ta bisa nos den Revelacion 18, 4. Ora nos les'é ku koutela e ta bisa, I mi a tende, Juan a bisa, i mi a tende un otro bos for di shelu bisa, ta bisa. Kiko el a bisa? El a bisa lo siguiente, Sali for di dje, mi pueblo, pa bo no partisipá den su pikánan i pa bo no risibí di su plaganan. Ke men di tin sistemanan riba kara riba e mundu aki, sistemanan religioso, kaminda Dios ta despiertá nos pa saka nos for di e sistemanan eróneo pa hala nos na su Palabra. E kosnan ta fafelu, pero kiko ta pasa ku multitut di hende? Kada hende Dios a krea ku libertat pa tuma desishon pa skohe. Pero e Spiritu Santu ku ta guia den tur bèrdat, ku ta konvensé mundu di piká, hustisia i huisio, e ta habri hende su entendimiento pa duna nos klaridat pa nos sigui e direkshon korekto segun Dios su Palabra. Pero e problema ta keda den man di e hende pasobra hopi bia e hende no ta tuma tempu pa analisá e Palabra di Dios pa Dios por komuniká abiertamente kla kuné pa e tin un eksperensia real ku Dios, pero e hende ta preferá sigui loke ku nan di. Pero e ta bisa nos, ora el a bisa nos sali for di dje, pasobra tin sistemanan ku no ta bon riba kara di tera ku ta dominá. Anto Señor ta spierta, e ta konsientisá, anto e ta bisa, Sali for di dje, mi pueblo. Dios tin su yunan ku ta engañá, pero Dios ta konsientisá nan pa saka nan. Dikon e tin ki saka nan afó? Pasobra e organisashonnan ei terenal aki ku ta engañando mundu pa lastra nan na destrukshon, pasobra tin pik pa nan no partisipá den organisashonnan ei su piká i pa nan no risibí di su plaganan. Ke men di tin plaganan ta biniendo ku ta bin kai riba e organisashonnan aki ku Dios ta spèrtado spèrtá bo pa libra bo. Pero e desishon ta keda den bo man. Ora nos sal di a sigui ban analisá, nos ta ban analisá e eror, skucha bon, e eror profétiko di e pentekostalismo i karismatismo moderno. Nos ta ban para sumamente ketu na detayesnan awe tardi. E eror profétiko di e pentekostalismo i karismatismo moderno. Kiko ta e eror? Kiko ke bisa awe tardi den e spièrtamentu aki? Señor ta mustra nos awe tardi. Tene na kuenta ku e movimentunan aki pasobra tin miyones, milares di hende ku ta engañá den e sistemanan aki. Pero ora bo para ketu pa analisá, skudriñá e Palabra di Dios, e Palabra di Dios, Dios semper ta un Dios di klaridat, no di konfushon, ke ta trese klaridat, ke ta spièrta bo pa trese bo na su lus. E movimentunan aki a hasi di un solo don, esta e don di lenga, e úniko evidensia di ku e iglesia berdadero tin e spiritu santu. Sumamente importante pa nos para ketu na e detayesnan aki. Mi ta bolbe ripitié pa nos kontinuá. E movimentunan aki a hasi di un solo don, esta e don di lenga, nan a hasi e úniko evidensia di ku e iglesia berdadero tin e spiritu santu. Pero ora nos ban sigui analisá e Palabra di Dios den su konteksto korekto, esei ta kontrodusí Promé Korintionan 12. Dikon e ta kontrodusí Promé Korintionan 12? Pasobra ora nos ban sigui analisá, e ta sigui mustra nos lo siguiente, e ta mustra nos e iglesia ta un kurpa. Kaminda tin hopi miembronan ku donnan i funshonnan diferente. Por ehèmpel, mi ta un persona, mi tin un kurpa, pero e kurpa aki tin diferente funshonnan, e tin wowo, nanishi, boka, wowo, pia, man, kada unu ta pegá na e kurpa, pero kada un tin un funshon. Anto esei Dios ta splikando nos den su Palabra. Kaminda e movimentunan aki ta hasi solamente e don di lenga ku nan tin e ku nan tin e berdadero Dios ku e berdadero Spiritu. Kaminda e ta mustra nos akinanan den Promé Korintionan 12 e ta bisa ku e iglesia ta un kurpa kaminda tin hopi miembronan ku donnan i funshonnan diferente. Anto esaki mester kuminsá buta nos para sumamente na ketu. Anto ora nos sigui analisá, e ta mustra nos no ta eksistí un ku ta mas ku e otro, tur ta nesesario. Ora nan ta elevá ku e don di lenga ta e úniko ku ta mustra ku e iglesia ta e iglesia berdadero, mi rumannan, e ta bai kontrodusí Skritura. Pasobra Promé Korintionan, Promé Korintionan 12 ta splika nos bon kla. E ta mustra nos akinan no ta eksistí un ku ta mas ku otro, tur ta nesesario. Ke mende e kurpa ku tin diferente miembro, ya tur ta nesesario pasobra tur tin mester di otro. Anto ora mi sigui analisá, e Palabra di Dios ta mustra nos lo siguiente. Nan ta poseé, e miembronan ta poseé e donnan di e Spiritu. Anto ora nos sigui analisá e Skritura, e ta bisa nos lo siguiente, Pasobra na esun ta wòrdu duná e palabra di sabiduria pa medio di e Spiritu, Pero na un otro e palabra di konosementu, segun e mes spiritu. E mesun spiritu ta partiendo e diferente donnan aki. Kaminda e problema di pentekostalismo i karismatismo ta focus riba solamente e don di lenga, kaminda biblikamente ya e spiritu ta papia parti diferente donnan. Pero ora nos sigui analisá, e ta bisa, Pasobra na esun ta wòrdu duná e palabra di sabiduria pa medio di e spiritu, pero na un otro e palabra di konosementu segun e mesun spiritu. Anto segun ku nos ta sigui analisá, e ta sigui mustra nos, Na un otro fe pa e mesun spiritu, i na un otro don di kura hende dor di un solo spiritu. Ke mende e mesun spiritu ta partiendo e diferente donnan aki. E ta sigui bisa nos, na un otro hasimentu di milager, na un otro profesia, na un otro discernimiento di spiritu i na un otro varios sorto di lenga. Scucha bon na esaki pasobra ta sumamente importante na esaki. Pasobra ora ta stress riba don di lenga, e problema karismatismo i pentekostalismo. Ta strès riba e don di lenga. Tur hende mester papia di don di lenga. Mi rumannan, e Spiritu di Dios ta parti parti diferente donnan. Si nos ta studia studia Skritura ku koutela, nos ta komprondé Dios. Anto nos ta sali for e eror, bini na e lus atmirabel, bini na e bèrdat di Dios. E ta bisa nos, E mesun Spiritu ta parti na un otro disirnimiento di spiritu i na otro varios sorto di lenga. No un tipo di lenga, sino varios sorto di lenga. Anto esei mester kapta mi atenshon. E mester trese mi serka. Si e ta bisa mi varios sorto di lenga, mi tin ku komprendé, Señor, kiko bo ke bisa mi akinanan? Ta kuantu tipo di lenga tin anto? Un tin un tipo di lenga so. Un ta un sistema so ta papia, sino varios tipo di lenga. Anto Dios ta hasiendo énfasis, nos ta ban komprendé mas dilanti. Anto e ta sigui bisa, I na un otro interpretashon di e lenganan. Ke men di, un ta e sistema di e lenga straño, konfushon ku ta tresiendo den iglesianan. Manera nan ta defendiendo awendia. Nan ta kuminsá grita sierto e jablrblrblr, un kos tan straño ni nan mes no por splik'é. Pero Dios ku ta papia den su klaridat, e palabra ta skibí, e ta keda pará skibí, ta pa nos yega na e klaridat. E ta bisa na un otro varios sorto di lenga, anto Dios ta sigui bisa, i na un otro interpretashon di e lenganan. Ke men di e varios sorto di lenganan ei, Señor, ta kiko i kua idioma anto ta wòrdu papiá akinan? Kiko bo ke bisa mi akinanan? Pasobra si tin varios sorto di lenga, ke men di ora yega papia un lenga, tin esun tambe pa ku ta komprondé e idioma ku ta duna interpretashon di e lenga. Esaki Beibel ta bisa mi. Esaki Dios ta bisa mi. Anto lesa studia Skritura ku koutela pa no sali for e konfushon, bini na e klaridat. Anto Señor ta sigui papia ku nos awe tardi. Ta bon kla ku no ta tur tin e mesun don komo rekisito. Manera ta hasi stres riba dje, ba drenta, bo mester por papia don di lenga. Dios yuda nos, bo san sa rumannan. Dios yuda nos. Anto hopi bia e problema di ser humano ta di no para ketu pa skudriñá e Skritura ku trankilidat. Esei ta e gran problema di humanidat. Mi rumannan, ora nos ta bai skol, nos ta dediká tempu pa studia e lèsnan di skol pa nos haña puntonan haltu. Pero semper ora yega na kosnan spiritual, nos ta pasa ariba riba superficialmente riba nan, ay Dios ta comprende, Dios ta bon, Dios ta misericordioso, nos ta gañando nos mes. Ta bon kla ku no ta tur tin e mesun don komo rekisito. Anto ora mi sigui analisá, Ku koutela, e ta sigui mustra mi lo siguiente, Pero tur, pero, pero tur e kosnan aki ta wòrdu realisá pa e úniko i e mesun Spiritu, ku ta parti e diferente tipo di donnan, dunando na kada un en partikular manera e kier. Si el haña ta bon pa duna mi e don di fe, e haña ta bon pa duna mi e don di fe. Si el haña ta bon di duna abo e don di spiritu, e haña bon pa duna bo e don ei. Si e duna bo don di sabiduria, ta e haña ta bon di duna bo e don di sabiduria ei. No ta solamente don di lenga. Anto e asuntu di don di lenga tambe. Nos tin ki komprondé lei, pasobra tin un konfushon grandi den dje. Kaminda Beibel no no ta ta konfuso. Anto ora nos sigui analisá, analisá den trankilidat, e ta mustra nos e variedat di donnan pa e pa e edifikashon di e iglesia. Mi rumannan, mester tin variedat di donnan pa edifikashon di iglesia. Maginá bo ku e iglesia ta solamente don di lenga. Ta problema tòg. Anto, Dios ta un Dios sabí. E kurpa ku nos tin aki, maginá bo ta man so. Ta un problema tòg. Se manda mira. Bo mester dje wowo wowo mira. Esun ku ta siegu, Señor a dun'é un don ku e ta disini tòg. Esei ta Dios. Bo mester boka pa kome pa alimentá to. Anto iglesia ta un kurpa ku tin diferente donnan, ku e Spiritu ta repartí diferente donnan manera e kier n'esun ke kier. Anto ora mi sigui analisá, e donnan ta pa edifikashon di e iglesia. Por ehèmpel, i Dios a nombra den e iglesia e hòmber i muhé inteligente ku ta buska Dios di aserka, ta kapta, anto ora e kapta, e ta tuma un determinashon pa sali for di konfushon pa bini na realidat. Pero e desishon ta den bo man. I Dios a nombra den e iglesia, primeramente, apòstel, primeramente apòstelnan, despues profetanan, di tres siñadónan, despues esnan ku ta hasi milagernan, despues esnan ku ta kura hende, esnan ku ta yuda, esnan ku ta atministrá, esnan ku tin donnan di lenga. Promé Korintionan 12, 28. Anto mi pensa ku trankilidat, mi ta bisa ki un Dios maravioso ku a yama mi serka dje. Un ta un Dios bruá, mi rumannan. Un ta un Dios di konfushon. Un Dios ku ta trese nos na klaridat pa biba den pas, den trankilidat, komprondiendo Dios su boluntat. Anto ora mi sigui mas dilanti, Señor ta sigui mustra mi. E ta sigui bisa akinan, Si tabata ta eksistí un liña di importansia, skucha bon, si tabata eksistí un liña di importansia en kuanto donnan, esun di lenga lo ta e último. Sinembargo, e Beibel ta destaká ku no ta tur mester papia den lenganan. Wow! Anto dikon di primimentu ku bo mester papia den lenga? Anto papiamentu den lenga e ta nesesario den e tempu ku nos ta biba aki? Pero nos ta laga e palabra di Dios sigui papia. Pasobra Dios no ta un Dios di konfushon. Anto Señor ta sigui mustra nos den su palabra. E ta sigui bisa lo siguiente. Señor ta bisa, skucha bon. Pablo akinan ta bisando, Tur ta apòstelnan? Tur ta profetanan? Tur ta siñadónan? Ta tur ta hasi milagernan? Ta tur tin donnan di sanidat? Ta tur ta papia den lenga? Ta tur ta interpretá? Perkurá pues pa e donnan di mihor. Mi rumannan, iglesia, Dios ta repartí diferente tipo di donnan. Algun ta apòstel, profetanan, siñadónan, pasobra ta edifikashon di iglesia. Dor ku hende no ta studia e Palabra di Dios, dor ku hende no ta tuma tempu pa analisá, skudriñá e Palabra manera e Palabra di Dios ta bisa, Nos ta wòrdu engañá, nos ta keda den eror, diabel ta hunga ping-pong ku nos. Pero Dios ta sigui papia ku nos. Anto Señor ta sigui mustra nos awe tardi. Mi rumannan, tene kuenta ku loke ku ta bini aki, ku ta di gran importansia. Skucha bon. Kon un grupo di piskadónan galileo ku apénas tabata por a papia mas o ménos nan propio lenga lo a bai kumpli ku e mishon di evangelisá na henter e mundu? Nos ta kòrda kaminda promé ku Hesus a bai laga e disipelnan den Hechosnan? Anto Hesus a duna nan un promesa. Segun ku Hesus tabata wòrdu lamtá ta bai laga nan, Hesus a duna nan un promesa, Pa boso bai spera e spiritu, anto e ta bisa ku boso lo ta mi testigu na Jerusalèm, Hudea, tur parti di mundu. Tabata un grupito chikitu ku mester a bai ku e mishon di Hesus dilanti pa proklamá e mensahe na tur humanidat. Anto e grupito chikitu ei ya tabata galileonan. Apenas por a papia nan propio idioma. Anto nan mester bai enfrentá, por ehèmpel, e hendenan ku ta papia ingles, e hendenan ku ta papia spañó, e hendenan ku ta papia chines, hapones, e hendenan ku ta papia afrikano, nan tin ki bai enfrentá nan. Pasobra e mandato ta pa bai prediká e evangelio na tur tribu, nashon i pueblo i lenga. Anto kon e grupo chikitu ei por yega na nan apenas nan por a papia nan propio idioma? Dis pa nos pensa. Para ke tu pensa? Pasobra Promé Korintionan ta bisa nos, nan ta haña donnan di lenga i esnan ku ta haña interpretashon pa e lenga tambe. Anto tabata tin un nesesidat den e okashon ei. Anto e nesesidat ku tabatin den e okashon ei tabata ta e momento ku Dios mester a dota e disipelnan aki, su siguidornan, ku e don di lenga na e diferente idiomanan pa e evangelio por bai dilanti na esnan ku ta rondó di nan. Esaki ta e klaridat. No e konfushon ku bo ta drenta tur dia ku bo drenta iglesia bo tin Dios no ta Dios no ta Dios di konfushon mi amigunan. Dios ta un Dios di klaridat. Anto e palabra ta kla. Kon un grupo di piskadónan galileo ku apenas tabata por a papia mas o ménos nan propio lenga lo a bai kumpli e mishon i di evangelisá na henter mundu? Pregunta. Anto e Señor ta sigui mustra nos. E palabra ta sigui mustra nos lo siguiente. E don E don ku kua e iglesia a kuminsá su obra. E mandato ku nan mester a bai, pero nan mester a spera e Spiritu Santu. Pasobra sin e Spiritu Santu nan no por a bai. Anto ora nan a someté na Dios su konseho, sperando e Spiritu, ora e Spiritu a bini, e obra a kuminsá. Anto ora ku obra a kuminsá, e ta bisa kinan, Ora ku e dia di Pentekostes a yega, nan tur tabata ta reuní den e mesun lugar. Tur tabata ta reuní den e mesun lugar. Anto Señor ta sigui mustra nos. I diripiente, segun ku nan tabata den e mesun lugar ei, reuniendo, i diripiente a bin un zonido duru, no kualke zonido, a bin zonido duru for di shelu, manera un bientu violento ta supla, i el a yena tur e kas kaminda nan tabata sinta. Anto ora mi para ketu mi sigui analisá ku koutela. Señor ta papiando personal ku bo awe tardi. Na abo ku ta skuchando e grabashon aki tambe Señor ta papiando personal ku bo. Pa trese bo serka. Pa no sali for den eror, bini na e palabra di Dios den su puresa. Anto ta sigui bisa, e palabra di nos Dios ta sigui bisa lo siguiente. E ora ei a paresé parti partí entre nan, lenganan manera len manera di kandela, i nan a bai para riba kada un di nan. Riba kada un di esnan ku ta reuní ei, lenganan manera lenga di kandela a bai para riba kada un di nan. Wow! Anto un kos a sosodé. Anto e kos ku a sosodé, nos ta laga e palabra sigui papia. Señor ta sigui bisa, I nan tur a wòrdu yená di Spiritu Santu, i nan a kuminsá papia den diferente lenganan manera e Spiritu tabata duna nan pa papia. Wow! Anto kiko esaki ta bisa bo, mi amigunan? Señor no ta tresiendo bo mente seka? ora e lenga di kandela para riba nan, i nan tur a wòrdu yená di Spiritu Santu, i nan a kuminsá papia den diferente, no den un lenga, sino den diferente lenganan. Lesa ku atenshon. Anto se nan papia den diferente lenganan, manera e Spiritu tabata duna nan pa papia. Ke mende mi? E eror di pentekostalismo, karismatismo. Mi amigunan, Señor ta bisa nos, sali for di dje, mi pueblo. Pasobra hopi hende ta konfundí i engañá awe. Pasobra esaki ta e punto pa defendé komo si fuera ta nan ta e berdadero iglesia. Mi rumannan, nos tin ki sigui e Palabra di Dios den su puresa. Hesus ta bini komo Hesus di su Palabra. Pero bo man, den bo man e desishon ta. Señor kria bo ku libertat. Nos no mester wòrdu gañá. Nos ta wòrdu gañá pasobra nos no ta skudriñá. Nos no ta bai den orashon pa skudriñá e palabra. Hopi bia nos ta sigui konseho, mandatonan di hende. En bes di nos sigui Dios su konseho, Dios, Dios su instrukshon. Òf no ta bèrdat? Anto akinan ta e problema di humanidat. Anto ora nos sigui analisá ku koutela, Señor ta sigui bisa nos akinanan. E ta bisa nos, E don di lenga riba e dia di Pentekostes. Wow! Skucha bon. Pasobra Dios ta, Dios ta muchu kla pa nos ta den konfushon. Señor ta bisa, I ora nan a tende e zonido, ken a tende e zonido? Esnan ku tabata rondó di e edifisio kaminda e disipelnan tabata reuní. Nan ei a tende e zonido duru ei. Anto nan a shòk, nan a kore bin wak, kiko a pasa? Kiko a sosodé akinan? Anto Rambi usa e palabra, tabata tin diferente turistanan e momentu ei rondó dje edifisio den e stat ei. Tabata tin hapones, chines, spañó, papiamentu, yu di Kòrsou, yu di Boneiru, boneriano, arubiano, hulandes, diferente tipo di nashonalidat tabata tin den e stat ei. Anto e disipelnan aki tabatin un mandato, un mishon pa kumpli kuné. Kon nan ta hasi kumpli ku e mishon ku apenas nan por a papia nan propio idioma? Anto nos ta wak kiko e Palabra di Dios ta sigui bisa. I i ora nan a tende e zonido duru aki, e multitut a kore bin huntu i nan tabata konfundí. Dikon nan tabata konfundí? Pasobra kada un tabata tende nan papia den su mes lenga. Kada un di esnan ku a kore bini pa wak kiko pasa ei, tabata tende e mensahe, e spièrtamentu tabata papia ku nan den nan mes idioma. Den nan mes lenga. Anto nos ta lesa e Skritura sigui papia. Anto Señor ta sigui mustra nos. I nan a keda asombrá. Dikon nan a keda asombrá i maraviyá? Bisando, tende kiko nan ta bisa, Mira, tur esakinan ku ta papia no ta galileonan ta? Wow! Wak! E hendenan aki, un ta galileonan ta, un ta hulandesnan ta, un ta un spañolnan ta, un ta galileonan ta. Nan ta puntrando. Anto ora nan ta puntrando asina ei, tende kiko nan ta sigui bisa. Nan ta sigui bisa lo siguiente. Skucha, e ta bisa, Kon anto Nos kada un ta tende nan papia den nos mes lenga den kua nos a nanse. Wow! Kon kla mas Palabra di Dios sigui papia? Palabra di Dios no ta trese konfushon. Dikon anto nos ta tende un lenga Esun ku ta grita palabra, splika, bo splika kiko e ta bisando. Pero nos ta bai yega na dje si, tende? Esaki ta realidat. Señor ta klarando bo mente awe tardi? Señor ta trese bo serka awe tardi? Pasobra hopi bia ora bo ta haña bo ku e klaridat tambe, tin bia den bo mes tin un resistensia. Pa años nan a wòrdu konfundí. Bo ta kere kos ta bèrdat? E Palabra di Dios bo ta ki sigui lesa, meditá den dje. Pasobra no e predikador aki ta splika bo e kos, no, bisa bo e kos, sino e ta pará skibí. Anto nan mester bisa, e turistanan ta bisa, kon anto nos kada un ta tende nan papia den nos mes lenga den kua nos a nanse? Anto awe nan ta bin ke e idiomanan ku nan tabata papia. Algun tabata papia partonan, medonan, elemitananan i Kapadosia, na Ponton i na Asia, na Frigia i Afrika pegá ku Sirene, i romanonan ku ta bishitá kretensesnan i arabirnan, nos nos a tende boso papia den nos mes lenga e maravianan di Dios. Wow! Kiko mas Dios tin ki bisa? Anto, akaso karismentismo moderno ku pentekostalismo un ta konfundiendo e mundu? Saka bo som. Pasobra nos tin ki presentá e palabra den su konteksto korekto. E palabra ta den bo man. Anto hopi bia nos ta mara nos mes na un versíkulo, anto duna nos mes interpretashon. Kaminda e palabra di Dios, ora bo ta lesa e versíkulo, sigui lesa, pasobra Dios no ta un Dios di konfushon, ku ta tira si klaridat. Desishon ta den bo man. I Señor ta sigui mustra nos na es momentunan aki lo siguiente, Problemanan ku e don di lenga. Mi amigunan, mi ke pa nos ta konsiente awe tardi di e gran realidat aki. E problema di e don di lenga ku tin awe den tempu moderno aki, e problema ku ta tei for den tempu di Korintionan. Anto Pablo den un sistema masha sabí, bou di inspirashon di Spiritu Santu a dil ku e situashon i a presentá e klaridat. Anto e ta bisa nos lo siguiente, den Promé Korintionan dieskuater ta menshoná un don di lenga ku ya tabata ta kreando konfushon den e iglesia di Korintio. Problema ki ta ta kaba. Anto Señor ke konsientisá nos di esaki. Ta pa saká mi for di sistema di eróneo, trese mi na klaridat. Anto e ta sigui bisa nos akinan, Skucha bon. Pasobra hopi bia nos no ta skucha bon, anto nos no ta lesa bon tampoko. Esaki tambe ta un problema ku humanidat tin. Pero ora yega na lèsnan di skol si nos ta dediká tur tempu bu wak kada punt, kada kòma, kada detaye. Pero ora yega na kosnan di Dios, superfisial. Dios ta komprondé. Nos ta gañando nos mes. Señor ta sigui bisa, Pues anto, si, skucha bon kiko Pablo ta bisa bou di inspirashon di Spiritu Santu. Pues anto, kòma, si henter iglesia reuní den un solo lugá, kòma, i tur ta papia den lenga, I ta drenta hendenan ku no ta komprondé òf inkredulonan. Nan lo no bisa ku boso ta loko? Un ta mi ta bis'é, Si no e ta skibí atel aki. Abo mes ku ta papi'é e kos straño ei mes no ta komprondé. Pero tin splikashon pa esei, tende? Pasobra nos ta bai yega na dje. Anto, Dios ta sigui bisa lo siguiente, Problemanan ku e don di lenga. Skucha bon. E ta sigui bisa, Si tin hende ta papia den lenga straño, laga esei sosodé pa dos òf di mas tantu tres, i kada un na su turno i laga un duna interpretashon. Ta p'esei awe ora mi a yami ku un merikano, un ingles ta bin papia den un iglesia na papiamentu, tin un ku ta komprondé e idioma ei, ingles ei bon, anto e ta tradusí. Ta esei Dios ta bisando. Anto den e tempu di apòstelnan, komo ku esaki tabata de defisiensia den e pokonan ku tabata tin, Señor a dota nan direktamente ku e idioma, e don di e idioma, pa nan prediká e plan di salbashon. Nos a komprendé? Ta esaki e Palabra di Dios ta splika mi. Pero desishon ta den bo man. Señor ta sigui instruí. Anto ora nos sigui bai mas dilanti, e ta bisa lo siguiente, skucha bon, Pasobra Dios no ta Dios di konfushon, sino di pas, manera den tur e iglesianan di e santunan. Kiko mas bo kere pa Dios bisa bo awe? Mi tin un smile pasobra Dios ta papia muchu kla. Anto Dios ta sigui sigui papia ku nos awe tardi. Skucha bon. Wak. Tene na kuenta ku e gran realidat aki. Tene na kuenta ku e presensia, mi ta bolbe ripití, tene na kuenta ku e presensia di un don no ta garantia di tin e bèrdat, ni e berdadero adorashon. Mi mester bolbe ripitié? Pasobra bo ta bai mira ta dikon. Tene na kuenta ku e presensia di un don no ta garantia di tin e bèrdat, ni e berdadero adorashon. Anto esei mester buta mi para ke tu pensa analisá. Tata, yuda mi pa mi yega na e lus atmirabel di bo. Anto Dios ta hasié. Pasobra e lus di mundu a bini pa iluminá nos, ku ta Kristu Hesus, pa saka nos for di konfushon. Stòp di laga hende gaña nos. Stòp di laga hende lesa un versíkulo, duna su interpretashon, papia su kosnan bai ku bo, anto bo ta bula aseptá. Mi no ta bisa bo ku bo mester kere loke ku ta wòrdu bisa awe tardi, pero skudriñ'é sí. Anto ora bo skudriñ'é, Spiritu Santu ta mustra bo ku e ta bèrdat sí òf no. Anto ora mi sigui analisá, Señor ta sigui mustra akinan, maske, skucha bon, maske mi papia den lenga di hende i di angel, Maske mi papia den lenga di hende i di angel, e ta sigui bisa, i si mi tin don di profesia i ta komprondé tur misterionan i tur esensia, i si mi tabata tin tur fe i mi no tin amor, mi no ta nada. Wow! Ta p'esei Señor ta sali bisa nos, E presensia di un don no ta garantia, no ta e garantia di tin e bèrdat ni e berdadero adorashon. Bo ta komprondiendo awe tardi? Bo ta komprondiendo den e momento aki ku bo ta skuchando e spèrtamentunan aki? Señor ta papiando. Anto ora mi sigui analisá, Señor ta sigui mustra lo siguiente ku ta di gran importansia. Skucha bon, anto razoná. So ta parse ku nos no ta razoná mas tampoko. Ora mi ta lesa, mi ta lesa ku masha koutela. Si mi no a komprendé un kos, mi ta bolbe bai bèk, pa bolbe regres'é. Anto Señor ta bisa, Hopi lo bisa mi den e dia ei. Kua dia? E dia di huisio ku ta bai bin. Señor, skucha bon, mi amigunan. Señor, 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 nos no a profetisá den bo nòmber? I den bo nòmber nos a saka demonionan? I den bo nòmber nos a hasi hopi milagernan? Mi rumannan, tene na kuenta, den nòmber di Hesus e konaki ta sosodé. Wow! Mi ta reprendé bo den nòmber di Kristu. Para! Dios su presencia ta ei. Bai poko poko, mi amigunan. Bai poko poko, pasobra Señor a present'é nos dilanti aki. Hopi lo bisa mi den e dia di huisio, den e dia ei, Señor, Señor! Pasobra dikon nan ta bisa Señor, Señor? Pasobra nan a konfrontá nan ku e realidat dilanti presensia di Dios, anto tin un resistensia kontra nan ku Dios no ta aseptá nan. Pasobra un kos tabata susedé den nòmber di Kristu, pero no ta Hesus ta hasié. Señor, Señor, nos no a profetisá den bo nòmber, i den bo nòmber nos a saka demoñonan, i den bo nòmber nos a hasi hopi milagernan? Sigui skucha. I e ora ei lo mi deklará na nan. Wak, un ta hende ta deklará na nan, sino e Hesus ku nan ta hasi milager den su nòmber ei, tende kiko e ta bisa nan. Mi rumannan, e kos aki ta un kos hopi duru, tende. Pasobra hopi bia nos ta bula pariba bo, kos ta sosodé, milager, nos ta bon, Dios ta bon, ba, ba, ba. Kidou. Konosementu di Dios ta bida eterna. Anto tuma tempu pa bo konosé Dios dje Palabra aki, e Dios eterno aki. Pasobra Hesus mes, i e ora ei lo mi deklará na nan, Nunka mi no a konosé boso, bai for di mi boso ku ta boso hasidónan di maldat. Wow! En ta dal bo duru? Ku un tendensia, un kerensia. Mi iglesia ta yen, milager tur dia, hendenan ta basha bou lanta, nan ta kura, pa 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 pa, den nòmber di Hesus. Hesus di, Wak, e manera ku ta skibí, e ta shòk mi. Bai for di mi. Wak, e Dios di amor, e Hesus ku di amor ku a bai Kalvario pa nos salbashon. E Hesus di miserikòrdia ei, yen di kompashon. E ta ekspresá e palabranan aki, Bai for di mi, boso hasidónan di maldat. En ta buta mi para ketu. Anto hopi bia nos ta kore tras di milager. Milager no ta garantia di salbashon, amigunan. Laga nos para sumamente ketu, razoná. Salbashon ta un kos sumamente serio. E desishon ta den bo man. I Dios ta sigui mustra nos awe tardi. Señor ta sigui mustra lo siguiente. E kos ta bin. E don di lenga a wòrdu korumpí. Kiko a hasi? El a wòrdu korumpí na Korintio dor di a introdusí práktikanan pagano ku tabata konosí kaba. I nan e don di lenga a wòrdu korumpí. Nan a meskla práktikanan pagano, paganismo, den kristianismo. Anto e nan diabel ta balia. I Dios ta sigui mustra nos. Ora nos buska e relatonan aki, e ta di gran importansia. Den e kulto di Trajano, e dios Baco, e dios Baco, e dios di biña, i bou di e influensia di e likor, tabata papia den lenga di e diosnan konosí komo Glotes Baccheia. Lenga straño, kos straño. Un ta un idioma ku Dios a na seru di Babel, toren di Babel, ora Dios a konfundí lenganan, un ta idioma ku Dios a duna, mi rumannan. Ora konfushon a bini di diferente lenga, kada un ku tabata papia mesun idioma a bai separá riba un parti dje tera aki. Anto e plan di salbashon mester a yega na nan. Anto e man chikí ku Dios tabata tin no tabata sufisiente. Anto Dios mester a dota nan ku don di lenga. Awendia nos mundu a espandí. Mi ta bula bai un pais afó, mi ta prediká na papiamentu, tin ku ta komprendé papiamentu, ku ta tradusí. Esei ta e realidat. Ta nesesario don di lenga awe? Anto nos a sigui sigui analisá. Mirando ku e don straño ku nan ta papiando, mi rumannan, dor ku kristianismo a wòrdu mesklá ku paganismo, a bin e konfushon di lenga aki. Anto hopi biaha nos no ta para ketu, nos no ta buska informashon. Nos ta dal bai, milager, kos ta sosodé. Señor di, Nunka mi a konosé boso, boso ku ta hasi maldat. En ta buta mi paga ke tu pensa? Anto ora mi sigui analisá, Señor ta sigui mustra lo siguiente, E papiamentu den lenganan straño tabata konosí pa e paganonan. E lenganan ku nan ta papia awe den supuestamente den mundu kristianismo moderno aki. Señor ta bisa. Platon, un filosofo grego, ta bisa ku e wakdónan di destino i e profetanan tabata ta papia den lenganan straño, no e idiomanan ku Dios a repartí, sino den lenganan straño. Anto nan ta sigui bisa, Filon, un hudiu ku influensia grego, a bisa ku e profetanan tabata usa zonidonan bruá den otro. Akaso e kuenta sosodé awe? I Dios ta sigui konsientisá nos. E orashonnan Di e diosnan, diosnan ku kleine letter, di e dios Hermes, dios di komersio, di e gregonan, tabata konsistí di lenguahe skur i signifikashon, lenguahe mágiko, e lenguahe di e diosnan di e lenguahe di e diosnan i spiritunan di shelu. No e spiritunan ku ta biba huntu ku Dios, sino e spiritunan kaí, e angelnan kaí. Anto Dios ta bisa. Anto ora nos sigui buska mas informashon, sigui bai dilanti, Señor ta sigui konsientisá nos di e gran realidat. Pablo, ku tabata ta konsiente di e realidat aki, e ke a trese nos mas serka ku mas klaridat. El a bisa lo siguiente, Pablo ku su filosofia di hasi grego na grego, di hasi grego na grego, ta preferá no drenta den kontroversianan na Korintio kaminda no presisamente nan no tabata kere hopi. P'esei e ta hasi un rekomendashon. Kua rekomendashon e ta hasi? Pasobra e ta di gran importansia. E ta bisa nos den Promé Korintionan dieskuater, seis te nuebe, e ta bisa lo siguiente, Awor pues, skucha bon ki Pablo ta bisa, Awor pues, rumannan, si mi bin serka boso papiando den lenga, ki probecho lo mi ta pa boso? A ménos ku mi ku mi papia ku mi papiamentu no hasi distinshon bon kla di tononan. Kon hende lo sa kiko ta wòrdu Despensa tin un tik fout aki na ya si. Ke men di, Ki probecho lo mi ta pa boso, a ménos ku mi papia ku boso ku klaridat? Anto el hasi un ilustrashon ku instrumentnan. Si mi bini ku un trompèt, si mi toka ku un. toka un toká bruá, di kiko esaki lo sirbi nos? E instrumentonan aki mes nos ta forward di nan saka zonidonan kla i komprondibel. Ta kon nos komo ser humano ke papia un kos bruá anto ke pa hende komprondé? Palabra di Dios ta kla den su konteksto. Ai ku boso, pa medio di revelashon òf di konosementu òf di profesia òf di siñansa. Asta e kosnan sin bida, esta e fluitnan, e òf e arpa, ora nan ta wòrdu produsí, ora nan produsí zonido, si nan no toka nan den un tono kla, e ta trese konfushon. Anto Dios ta sigui mustra nos awe tardi. Señor ta sigui bisa nos lo siguiente, Asina boso tambe, si boso no papia ku boso lenga palabranan bon komprendibel, kon hende por sa kiko ta wòrdu papiá? I Señor ta sigui mustra nos, Pasobra boso lo papia komo si fuera ta den airu boso ta papia. Asina ku lo mi tabata kier pa boso tur papia den lenga, pero mas ku profesia, pasobra mas grandi ta esun ku ta profetisá ku esun ku ta papia den lenga. Profesia ta mas importante ku esun ku ta papia den lenga. Señor su palabra ta sumamente kla pa kada un di nos. Señor ke saka nos fo'i konfushon, trese nos na su lus atmirabel. Señor a splika su palabra awe tardi atraves di e instrumento aki. No bula aseptá e mensahe, sino analis'é, razoná, skudriñá promé ku bo asept'é. Pasobra ora bo asept'é, bo a funda bo mes riba e baranka. Ku bon Dios por bendishoná nos awe tardi i yuda kada un di nos pa nos bira hòmber i muhernan ku tin e disernimiento pa discerní e bon for di e malu i semper bai ta dispuesto na someté na e realidat di nos Dios, Su boluntat, Su Palabra. Na es momento aki nos ta sera i nos hasi un palabra di oracion. Danki pa boso presencia. I unda parti ku e grabacion aki yega, Señor lo hasi Su trabou pa trese claridad. Nos ta resa. Danki Tata un bia mas pa bo gracia i bo misericordia ku bo tini pa kada ser humano. E mundu ta den confusion, pero Señor bo evangelio ta bai i e ta yega pa trece claridad pa ala almanan Señor ku Jesus a bai Calvario ku a muri pa salbacion pa ala almanan na bo salbacion. Pa saca nos for den confusion, pa trece nos na bo luz admirabel. Tata Santu, manera bo a papia cu nos, laga bo palabranan keda resona den nos, bo Spiritu Santu keda recorda nos bo siñansanan, i haci nos e hombernan i e muhernan cu abo kier pa nos ta, mientras cu nos ta spera e gran dia di bo binida, cu nos por ta instrumentonan util den bo man, pa medio di cual lo bo usa pa sigui proclama bo Evangelio. Danki Señor. Keda ku nos ku pordon di nos pikanan den nomber di Jesus. Amen.